Matondo, matondo diaka ku Nzambi Mpungu Tulendo wavanga zulu ye nza. Mono mwan'enu Nguma Kiese, vo Mama Kiese, ngizidi diaka. Ngieti vana kiambote ku nkangu wa Ngola, ku nkangu wawonsono, kuna Kongo dia Ntotila. Tuvutukidi diaka e vava fulu kietu, e vena tuvangilanga malongi ma ana Nzambi. Bika Nzambi kakala yetu, Nzambi katusakumuna. E unu nzolele kala muna nkanda u Mavanga ma Zintumu. Muna nzila izole, kapu 21 tii kuna 47. Disonganga vo evo mvena kapu ki mama ki tata, yena i ntangu lutoma tanganga nkanda wa Nzambi, mu diambu di e zikulanga e nki mambu e mwan'etu kavovele, vo e nki mambu e ngudi etu kavovele. E unu tema dietu dina vo lwiza tutunga nzola. Lwiza tutunga nzola. Bamama, lwiza tutunga nzola. E nzola ifwidi. E nzola ifwidi, ka tuta sa zayakana diaka ko, nani mwana, nani ngudi, nani yaya, konso nzila tukwenda, nzila kwandi, mu kwenda kaka tuna yetu kulu, mu yunga yunga kwandi kaka tuna vo, e nzila ilanda, ka tuta imona ntete ko. I dina vo lwiza tutunga zola, muna tunga zola, i bilutidi biabionsono. Yandi mwana Nzambi okayisidi kakutuzayisa vo, e kiuma kilutidi kibeni muna gweta, i lukalanga i nzola yenu kulu. Evo mu ngwatikilu lweti mona e Kikongo ngina nwana kiau, i mwana Nkongo kibeni. Wa kansi, kolo dina e ndinga tuvovanga zisaka, ndinga zingi tuna zau, i dina vo luta mwena vo, e Kikongo ka kizayakananga ko, e nki Kikongo yavovanga. Mu diambu kina Kikongo kizidi muna ntangu ivananga malongi, i kiau Kikongo mono i kina yavovilanga. E mpangi zame, tuyambula kitantu, e ketu kindoki, tuyambula. E kitantu ka kitunganga ko, e kitantu mwanga kimwanganga. E kitantu ka kisongisanga nzila ko, e kitantu gatu kivambulanga. E kitantu ka kivananga moyo ko, e kitantu kina vambula makanda. I dina vo tuyambula kitantu yetu kulu, tutunga nzola, tukala va kamosi. Tukala va kamosi bonso nkangati, tukangalela va kamosi, tudila va kamosi, tulekila va kamosi. Evo kitantu tukalanga kiau ntangu zawonsono, ka tununga ko muna nzila ya lunungu. Evo kitantu tuyambula tanke tu wana Nzambi, muna nzila Nzambi kwandi, muna nkanda Nzambi, i mwau pa mu tuzingila, i mwau pa mu tukwendila. Tulanda mambu ma Nzambi. Avovele vo tuvova kedika, e kedika kitukitula nzo mfumu. E mono mwan'eno Mama Kiese, kedika kaka ikwisa kiau. Kizolanga baka e mambu ma Nzambi ko isweka mo, ngatu vo isia ma mu nzungu ya sia finuku. Kitoma sianga finuku ko kati, e finuku zibula yazibulanga kio, i dina vo e salu Nzambi kamvena, ifeti vana yenga mu gatu, e gatu pa toma zaya e mambu ma Nzambi, nki mpila tulendi kwendila. Tuyambula kintantu. Tuyambula kintantu, tukala muna Yesu yetu kulu. E gatu a ntima miambote, akala muna yenga, akala va kamosi, i gatu gawonsono, e gena gena ya nzola. Tukala buka, tukala kimvuka, tusambila Nzambi, muna nzila ya lunungu, si tununga. E muna tununginanga, ka gatu anungisanga gatu ko vo e nkanda wa Nzambi, i wau kwandi kaka wau lunungu, i wau utoma kutunungisanga. Ka mu mpeve ya nlongo ko. Evo yetu kulu tweti saka, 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 saka muna mpeve ya nlongo, e yaya ka tununga ko. Evo nge ibanza wabanzanga vo e Nzambi ze toma kusadila, e muna mambu ma Nzambi kukalanga mo ko, e muna nzu Nzambi nge mama unkwikidi, e muna nzu Nzambi nge tata unkwikidi, u tata selo, vo u mama selo. Kansi evo mavanga maku ka mena mambote ko, mpangi ama, si ubwa muna nzila zi Satana. O ukwendanga ku nzo Nzambi, toma singika mavanga maku. E mavanga maku makala mambote. E mavanga maku makala mavanga magana Nzambi. E mavanga maku makala mavanga ma lunungu. E mavanga maku malandanga nzila ya Nzambi, e nzila ya luvuluzu. Evo mavanga mankaka ukwenda mau ku nzo Nzambi, e nzaka uvwatanga, usala usisanga vena nganda, e nge muntu kotala ya vunga kipamba muna nzo Nzambi, katulendi sa nunga ko. Tusala vo tusambila. Katunatiangi kwe mono mpeve toma bakanga, e mpeve zinkuya zina. E Satana pa mpeve pa kabakanga. E yina mpeve yaku wabakanga muna nzo Nzambi. Evo yina mpeve yaku kwenda bakiengi. E yena gatu kwenda bikudiengi. Mu nzila Nzambi una, vo mu nzila ya Satana. E ndoki pa mubikula kena. E nganga pa muvanga kena, muvana kena pe e mambu. Muvova kena vo, e unu uta uguta, e mbasi uta waguta. Mute mona tuna gatu kena kondela e paciência, mukwenda kena muna nzo zi nganga, mu diambu nganga kamvana mwana. Okakwenda muna nzo ya nganga, okakwenda baka mwana. Ariendi ona mwana kakala mwana wasambuka, mwana undoki wela baka muna nzo nganga. Kwikila mu Yesu, e Yesu kakalosa kwandi muntu ko. E nge uvavanga nzimbu kwikila mu Yesu, katula mavanga mambia. E nge ulokanga pipa mwini, katula muna kindoki. E nge una ya ketu mu gantu gena te dia kwa wate nwa, katula kiketu fukama wasambila Nzambi. Yandi vovele vo, e yandi kakazolanga kwandi lufwa lwa kwa masumu ko. Evo nge mu masumu wakala ntangu zawonsono, esi wafwa lufwa lu masumu. Epo Nzambi na kavingila, kavingila wavilula ntima. Evo nge kuzolola vilula kwaku ntima ko, e lumbu kinkaka si wasuka pa muna yina pila. E kuna ukwenda, i kwa ukukala mambu. Landa mambu ma Nzambi ntangu ka imani. E mambu ma Nzambi malandwanga lumbu ya ukulu. E mambu ma Nzambi ka mena ko vo, e unu ondidi mbasi kia ka idia ko. E mambu ma Nzambi mena modi pila tuvwatilanga nlela mu nsuka. Muna nsuka ote sika mo te zangula nlela mu nitu. Kavena muntu vaika ukonda nlela ko ku nganda. Muntu yandi kuloka sikamanga kakangala muna kati ki nzo, kafeti vwata nlela. E mambu ma Nzambi pa mpangi zama, disongele vo tukala yina pila, tuvwatanga nlela, tuvwata mambu ma Nzambi, modi nzaka. Katukadi ku bosi e mpuku mu nuni, haleluya. Katukadi ku modi gena gatu akwisanga ku nzo a Nzambi, mu kwisa kena ku nzo a Nzambi a nitu ikotele, e yandi muntu mwanda usidi ku nganda. Muna lumbu kina, ampangi zama, kwe itukala. E Nzambi mu kwisa kena kina lumbu kwe itukala. Tuvilula ntima mietu. Tuvilula ntima mu diambu Yesu kakota mu yetu. Evo katuvilula ntima ku, e lufwa lwetu kibeni lu mpasi lukala. Tuzayanga vo va nza yayi zandu tuyisa, mpangi ame. E dina zandu tuyisa va nza yayi, e lumbu vo kifwana si tuvutuka. E kina tuvutuka ku ntadisi wa Nzambi, ki tukwenda vana. E kina tuvutuka kuna ntadisi wa Nzambi, yandi vovele vo, e lumbu lukwizanga kwa mono, muntu yo muntu kafeti songa ki mambu kavenga vava nza. Kikima wanata. E gana kanatwa kwa Tata Nzambi ko. E yakala kakanatwa kwa Tata Nzambi ko, mpangi ame. E nkento pa kakanatwa kwa Tata Nzambi ko. Vo wenda kuna zulu wenda kama Nzambi vo, e mono gana tanu iwutidi, e mono gana 10 yawutidi, e mono gana gawonsono iwutidi afwa. Mena ka mambu ma Nzambi ko. E Nzambi mwela aku kavwidi mfunu. E mbasi mwela aku ve iwakala. Ampangi zame, mbasi mwela aku kwe iwakala. E nge iwakangalanga muna nzila za tomba. E mbasi mwela aku ve iwakala. E mbasi kifulu wakota. Sala sambila, mpangi zame. O usambilanga pa usalanga muna nzo Nzambi. O usambilanga pa sala muna nzo Nzambi, ampangi zame. Kasambila kaka ko vo, e nsuka wele ku lusambu, muna kokila wele ku lusambu, e lumbu yakulu sambila, sala. O ute sambila, ute sala. Ubonga mambu mena tegwa muna nkanda Nzambi, ukotisa mo muna ntima aku. Evo ukotisanga mo muna ntima aku, watanga nkanda Nzambi ntangu ka imani. Watanga nkanda Nzambi muna nkanda Yosue, e nkanda uvovele vo, muna kapu kitete muna nzila ya 8. Tuzibula e buku dia nlongo, e mpimpa vo yo mwini, ka tulendi sa zo ko ku, muna zibula e nkanda wa moyo, ampangi zame. Tuzibula nkanda wa moyo ntangu zawonsono. E ngeye wasikamanga, ukwendanga, wakonda lusambulu, vava Nzambi katanina. E ngeye wakalanga vo, e nkanda aku wa Nzambi wazibukanga kaka kina kilumingu, vava Nzambi. Vava Nzambi kasongisa nzila. Nzila ya lunungu yina lendi landa. Ukiyambudi muna lusambulu, ampangi zame. Ukiyambudi muna nzo Nzambi, vana ntima aku, vana mwela aku. Kuwendingi ku nzo Nzambi ko vo wela kotisa kaka malu, e ntima usidi ku nganda. O kwendanga ku nzo Nzambi ufeti kota ngeye kulu, mvimba aku yakota muna nzo Nzambi. Kazadi ko vo e ntima na ukota, e ngeye muntu sidi kuna nganda, no. Nata i ntima aku, i malu maku, i nitu aku ya ukulu. Wakasa e nitu ya ukulu Nzambi ka kavwidi i mfunu ko. E Nzambi kiuma kaka kavwidi mfunu, ntima aku. Kotisa Yesu muna kati ki ntima aku. Evo kotesa Yesu muna kati ki ntima aku, si wadia yandi, si wanwa yandi. E muna nkanda wa lusengumunu, muna Apokalipse, ka nzeye ko kati wau te vova kati lusengumunu kati weyi, lunjudari kibeni, ka nzeye ko kati lusengumunu. Muna nkanda wa Apokalipse, e yani nkanda Nzambi uvovala muna Apokalipse, e kapu 3, muna nzila 20. Yandi vovele vo mono telemana vena porta i nzo aku, a ngeye kuzibula ntete ntima aku, mbote vo zibula ntima aku. E ngeye wakangalanga muna bubu, e ngeye wakangalanga ya ntima wa mbia, e ngeye wakangalanga ya zinu muna ntima, e ngeye wavondanga, e ngeye wavanganga mambia muna gana ga kwenu, e ngeye una zinuka muna gana ga kwenu, mu diambu vo e mwana aku ka kalenda kiuma ko, e gana ga kwenu ata lenda mambu, e gana ga kwenu ata sala kwau, e ngeye ketu. Bonga ndiona Nzambi, muna nkanda u lusengumunu, kapu 3 nzila ya 20. Baka ndiona Nzambi unkotisi mu ntima aku. Yandi vovala vo telemana ova mwelu wa nzo aku, ngeti vingila evo nzo aku kunzibulwela, evo mwela ukunzibulwela mono, ibaka ntangu yakota muna ntima aku, yakala yaku, yadia yaku, yanwa yaku. Mambu ma Nzambi. Nkanda wa lunungu una wa moyo. Nkanda wa lunungu weti kutunata muna fulu ya mbote. Nkanda wa lunungu weti kutusonga nzila. Tutanga wau mpimpa ya mwini, ampangi zame. Mavanga metu makala va kamosi. Evo mavanga metu va kamosi makala, si tutunga zola, si tukala ya nzola. Ampangi zame, tukala ya nzola. E unu kiaki makanda mamwangena. E vena vena mpangi ya mpangi ani ngwisani nkatu. Ngudi ya mwana ngwisani nkatu. Mu mona tuna mambu mambi ya kibeni va nza yayi matomana vangama. Kenda kibeni i kiadi, mbwena mvimba muna internet kuna vata dia Alemani, mundele i ndomba yakala ya yakala kwelena. Ampangi zame, tubanga Nzambi e. Tukala ya gonga muna nkumbu Nzambi. Evo yakala ya yakala kwelena, mbasi nani aguta? E nkanda Nzambi kuna Jardin d'Eden wavovele vo e Nzambi wavanga Adam. Adam okavanga mana mwene vo Eva pa mfunu kakele vena lweka lwa Adam. Bakidi Eva unsidi ku ndambu ya Adam. Me unu mambu makulu kibeni mafwatakena. Ampangi zame, katute mona ko meyi mata kwisa. Nza yayi kisidi diaka ya mbote ko, ampangi zame. Tukumini ana avião ubaka, nda wenda uvangisa test, nda wenda uvanga ya mpila. Quase mambu makulu makumini kaka, mpasi kaka. E nza ka ina diaka mpila yakelele ko vo muntu na katelema va nzo andi, bakidi bisi, bakidi avião wele. E wau e muntu na katelema va nzo andi, kakota ntete bilu kavaika, kenda vangi ntete, kenda singi kinkanda mia ukulu, bosi kavaika, mpangi zame. Est-ce que dia diambu mvimba ko tutedi mona ko? Wa kasi e gatu akondala matu, o avulukidi muna corona, ale awatikidi vanga mena zolela. Yakala ya yakala kwelena, ampangi zame kedika. Yakala ya yakala ya kwelena. Wau nani nkento muna nzo, nani yakala? Evo akento ya akento diaka mu kwelana gena. Nani yakala muna nzo, nani nkento? E yeno wola mpila mosi luna. E ya nza kibeni e nkanda Nzambi uvovela vo, muna nkanda waze kapu 4 muna nzila ya 6. Mpe gana Nzambi mu fwa gena mu diambu akondala zaya. Mu fwa tuna mu diambu zaya katu, tukondala minu, tukondala zaya. Katute zaya ko kuna tukwenda. Katute zaya nza mpila yate kwendila kwa mpangi zame. Ikumini kaka kiose kina kaka tubakidi, tubakidi. Ampangi zame, e ya nza Nzambi vwidi ye nza yayi ka yetu ko. Nza ka yetu ko mbote tukinwanina lumbu kina ukifwana, tukala kwetu akubama mpangi zame. Kala kwaku wakubama, katuka muna nzila za mbi, kala wakubama. Kubika lumbu kiaku. Ku zandu tuyisa mpangi zame. Tuvanga mambote, mambote matukumisa muna, mambote matunata mu nza ya zulu. Tukatuka muna mambi atuvuluka, tuyambula masumu. Ntangu zakulu mu fukama tuna, mu sambila tuna. Wakati muna masumu katuzolele se katuka ko. Tukatula lulendo muna mu yetu. E mpasi ziwokele mu diambu zina mpasi yetu mosi tutezi vava. E nzala isakidi va nza ya mu diambu nzala yetu mosi tutei zaya, vava. Amena Nzambi kalendi kutuvangila, ka mau ko mata vangwa, amena yetu tuzolala, i mau tuta vanga. Ampangi zame, yakala ya yakala kwelena. E nkanda Nzambi wavova vo yakala ya yakala kalendi sa kwelana ko. Nkento ya nkento kalendi sa kwelana ko. Me e yayi nza kibeni kisidi diaka nza ya mbote ko. E nza yakulu ifwidi. E yani nkanda Nzambi kibeni mu vova una vo, e mwana Nzambi mu kwisa kena. Est-ce que mwana Nzambi kina kakwisa veyi kakutuwana? Si katuwana ku nzo Nzambi vo ku nganda. Mu diambu tubongela nganda ya ukulu, tukote, tubakidi zandu, dina tusumbilanga mapa, tukotesedi muna nzo Nzambi. Tubakidi nzo Nzambi wau, tuvaikisi i kuna nganda. Ampangi zame. Mavanga metu va nza yayi ka mena mambote ko ampangi zame. Mavanga metu ma nza yayi ka mena mambote ko. Mavanga metu ma nza yayi kibeni mambi. Ka tuna ya minu ko ampangi zame vo lumbu si tulwaka kuna zulu. Ka tuna kwetu ya minu ko. E minu kikondele mu diambu, ka tuna mfunu ko yetu gatu vava nza. Mavanga metu mawonsono, e Nzambi zeya mo. E nzila zetu zawonsono tukwendanga Nzambi zeya yo. Yandi vovela vo a nzila zandi ka nzila i zetu ko. Me a nzila ozi zetu, i zau yandi kamonanga. Wakati nzila zina i zandi, a yetu ka tuzeye zo ko. Mavanga metu mbote tusingama. E nge i mama wotambulanga mu tomba ukitadi. E nge mwana ukangalanga muna tomba ukitala. E nge tata pa utambulanga muna tomba ukitala. E nge ikumona nanu Nzambi ko. E nge ikuzolanga kwenda ku nzo Nzambi ko. E lumbu si wavava Nzambi. E nge uvovanga vo Nzambi kakena ko. E lumbu si wavava Nzambi. Vanga biabionsono kwaku vwidi mfunu mpangi ama, wakasi a mbasi, kitata Nzambi. Yandi vovela vo, e funda di lumbu, lumbu kimosi kwandi kaka difutwanga. E mwena mena mavanga maku evo kusingika mo ko mpangi ama. E mena mavanga maku i mau pa makunata muna nzila i lufwa. Evo mavanga maku kibeni ka makala mu nzila yavelele ko, e mena mavanga maku mpangi ama, i mau makubwisa. Evo ntima aku kwavedidisa wo ko, e una ntima ama, ntima aku mpangi aku, i wau mvimba ukukotisa muna uluvakidi nge imosi. E nge i wayibanga lufwa kuna yiba i kwaku lukugwana. E nge i ukwenda kotilanga nkento wa ngani muna nzo, e lumbu lufwa muna nzo ya ngani mwau pa lukugwana. E nge ukwenda yibanga kuna sola dina kwa vata ko, e lumbu lufwa, kuna sola dina ku vata ke kwa lukuwana. Mu mona tuna. Luloluki. Mu mona tuna muna mavanga ma zintumu. Akubika yuma yau ya ukulu va kamosi. Mu diambu di zola akela kwau. Mavanga ma zintumu nzila ya kapu kitatu. Mavanga ma zintumu kapu kitatu. Muna nzila 32. I kuna yanda na lutanga nkanda Nzambi. Si lumona. E gaga atu akelele i mavanga mambote, agega Nzambi kasolala. Ambuta ziga atu ena Nzambi kasolala. Akala yingwisani. O avaikidi kuna Pentecote akala yingwisani. Akala va kamosi, e gena kondolo, e gena kela yau, e nkanda Nzambi vovele vo. Asia yuma yau va kamosi. E wa nge ukalanga i zinu muna ntima, si wavana nkwenu kiuma. E nge kuzolanga kaya ko, e nge kuzolanga vana akwenu ko. E mbungulu nza mu kuvingila ina. A nge uzolanga vonda, mbungulu nza mu kuvingila ina. E nge uzolanga loka gatu, e mbungulu nza mu kuvingila ina. Vilula ntima. Vilula ntima aku. Vilula ntima. Wa mono ngiza kamba gena landanga Nzambi vo, e kimama i kitata, tukala va kamosi. Tukala bonso nkangati, tukala va kamosi, tuzingila va kamosi, tuvaikila va kamosi, tudila va kamosi, tukala muna ngwisani, tukala muna nzola. Evo lendele matondo kwa Nzambi, evo kulendele ko pe matondo kwa Tata Nzambi. E unu na kandendele kwa mbasi sa yabaka. E mbasi na kandendele kwa lumbu kikwisa si yabonga. Ampangi zame, tukala ya ngwisani, tukala va kamosi, tusambila Nzambi muna ntima miambote. E nkanda Nzambi una wa moyo. Ka twendi muna nzila za lembu tsongi ukati, tusala muna mambu ma Nzambi. E Nzambi kalunda, katulunda. E Nzambi kakala yetu kintwadi. E Nzambi kakala yetu muna mavanga metu mambota. Evo mavanga metu ka makala mambota ko, e Nzambi kakakala yetu ko. Ka tukadi ko vo e nzu Nzambi ina ya antu yayingi, wa kasi ga atu gena muna nzu Nzambi, e ntima miau ku nganda mina. Mbota tukala muna kati ki nzu Nzambi. I yetu i ntima mietu muna kati ki nzu Nzambi. Ampangi zame, ka tunati malu mu nzu Nzambi ko. Ka tunati malu ko vo tukotela i malu muna nzu Nzambi, e ntima mietu misidi ku nganda. No. Mbota tu ntima mietu, tukota miau muna nzu Nzambi, tubonga malu, tusisa ku nganda. Tubonga mavanga metu mafunzuka, tusisa ku nganda. Wa kasi a ntima mietu mikota muna nzu Nzambi. Bika Tata Nzambi Mpungu Tulendo katusambula, Tata Nzambi Mpungu Tulendo kakala yetu. Ampangi zame, mono mwan'enu Nguma Kiese, ndweke kwame ku nsuka. I yeno mono evo muni tutuvambena kati muna minu. Ka tulendi sa vambana ko. Tusia minu mu Nzambi Mpungu Lulendo, pwete yandi i mvangi bia bionsono. Bika Nzambi wavanga zulu ya nza, kakala yetu mu lumbu kia unu. Lutoma sala, Tata Nzambi kalutambula, kalusakumuna. E dia video muna nzila zawonsono zakota, e Nzambi kakala yeno. E genanga zolanga e mama Kiese, i gena ketukinanga mama Kiese, i gena finganga mama Kiese, e mono tomana kuluzola, tonda ikulutondanga ntangu zawonsono lukala vena, luwanga mama Kiese, okate longele, bika Nzambi a Mpungu wavanga zulu ya nza, katutanina. Tumonena muna lumbu kia nkaka. Mono Mama Kiese Fondation, tusangana. Fundação quero dizer, eu sou a irmã Makiese Fundação. Se juntamos, reunimos e ficamos juntos. Tamo a trabalhar no Congo e tamo a trabalhar muito em Angola. Toso preocupar com viúvas. Ngeti kala, ngeti vana e ya fundação ina mu diambu dia nkaka, gana gena afwilu masa ya ngudi, angudi gena afwilu ayakala, ye gatu gena toloka moko, ye malu, agena kagena i possibilidade mu kwenda ku salu ko, i gau ivangila yayi e fundação, i yau ivananga bina bindambu yakalanga biau, modi nkanda Nzambi una tuvovele vo tukala va kamosi. Bika Nzambi Mpungu Tulendo kakala yetu. Bye.